खुनाई असगी यामना मरु ओइरिबा यांगलेन सरुनि हाइनरिबा एजुकेशन असी एजुकेशन गी लमदा खंगदबा मीना माइबा सारुबदगी कोमादा लेरकली हाइना कोई सिस्टम असगी मणिपुर एजुकेशन सर्विस MES ता मनिंग तमना थादोक्तुना लाइंग हौद्रबदी कु यौखिबा ताबनी हाइना अखोगी MU गी असिस्टेंट प्रोफेसर डॉक्टर नाउरेम सनातोमना अखोगी एजुकेशन सिस्टम असगी मतांगदा अदुकी मतिक फिबम सोकपगी मतांगदोने महांगना फोंदोकपिरक्लिबसे अजा लाकचनिंगे वोफमना अखोगी एजुकेशन सिस्टम असे कनागुम्बा खरगी थौइन सिंदगी अनुमक खुसिन थौरांगी मतुंगिना अखोगी फेल ओइहल्लगा खुनाई असि मुतनबा होटनारंबगी थौंग अमा ओइदोइरा अजा कई हाइबिनिंगे सा मसे मागी कंसर्न अथॉरिटीज सिंगना सेक्शन दबदगी थोबो फोने हाई हजिक थंबी वाफम दु याम चुम्मे ngasi mongphom yoroba pot to mongphom yoroni ku da hipaga manarne na chana to no phongdu pot yam chum wafam ne adana the koina high function of education koina khang mathau tai koina smai thena in short the function of education is to teach one to think intensively and to think critically have a pot se masi pot se yaw to pot na ngasi lekha thare ba marai chai thare pot se aduga amak so haina balai if you educate a man you educate an individual but if you educate a woman you educate a family have a pot se masi pot se koina khang gadam ne ngasi de koi manipur se koina nupi bo wang thak to thamaga lak lamdam ma oiba targa su tongan to pa chakot lamjen gi marum da haib tare nupi ka ta chen wafam de nate adu nupi sing se koina moral ya handar koi mong da koina urak popot mayam musu udaba nate aduga ahing nong yai nong dang mafam khangdana hujik si tongan makhal gi bar gumba adagi even kano cafe gumba mayam ama natraga lambi street da ateng matam bo hoi tholpa ya de have de leite tholoi pot mayam sing se maduna maram warakanda ina last line da hajariba education gi matang da ngasai if you educate a man you educate an individual but if you educate a woman you educate a family have a pot sing asi ko ningchang mo thau tai maram di ko education jina ko torban wang ma larik haiba ju haitau do ani du gi breeze sarakanda ising ichau anaiba cheliba kanna cheliba poto lanthok lanjin tawba ngamnaba gi adumba kano pandam pambai amasu oiribani habase koina kawom tokte adana education se koina quantity na taba quality level education ma manipur progno hona bata leiriba hona biriba satri organization sangstan mayam individual think mayam well wisher mayam oza sing aruga even kano mayam sing manipur kunai se kundamini khudimna yamna chauna masigi se hona mina ba mathau tai na smai tam thakachri oza aroibada amtanga lakchaki ge khigi IDP singi tongan ba khigi wafam da thawoi bide haibagi wafam so aduma ngasi su lakli habi tare mamang da su kogi government na achan mirai naire haibagi wafam haidi makoi gi oiba tongan ba phangpham tok pana chingba singse kharamada na phangalaga kharamada na phangdaba adugumba unequality miyeng leire haiba wafam su mamang da aduma leikribani ado hojik leiriba matam mafam matang sida su kogi IDP sing thawoi bidre haiba wafam da ne sapsai matang sida dikai habi IDP thawoi bidre haiba post ko ne am action ure news the media da makoi na tholo press briefing sing the social media thagalakpa pot mayam to tum ure maram de makoi pithokum to chakthung mayam pithok pidre chupna gi pesa yam sun to pot ara aikoi apik pa ka am de koi mayam namchalaga sujalaga thap maram ora kanda aikoi ta sengna berenda da natra manak nak po ukhong da phamba tumba tawbagi photo mayam je kon ugidaba nate masigi mayam sing stay aikoi na handaki assembly phanggo de September ani gi pot sida IDPs ki matang je makoi shall return to their origin place adum natraga su makoina leiriba mayam sida mafam singche kitang update toraganda makoina AC room da phambada nungairamgani na khale adumaina AC mak phambidraga phangan bidraga su makoi miyoiba mane hingbada daka laiba mahaki koi ta sengne hairgade koi atop community sing su loi leirabangani do maitai yumsa da koi gi ningol ka piba ka adugi tongan sina phame hallamangi adra sina aduna sina chaksang sina sumang sina adagi mayam la phambam ka macha koi mangol koi gi mayam ama koi thammidana ko sumba mayam sing si chap manana madugi potu lanjena leiba bor piba ngamdra maksu ai koi gi leibam chapam adu pot to bokti ningthi jena arrange to bibudo government gi thongni tabum thu en ai smai thamjaki thagachari oza na ngasigi chilaba matam kya bu kai thokpiduna koi ngasigi thoram asida lengbirak tuna yamna marik chumlaba yamna maru oiba wafam kyam su thambire oza bu haninga lektana thagachari